Baik, kemudian firman Allah yang lain adalah ya wailata, a'udzubillahi rajim, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila, wahai celakanya aku, alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil si dia itu menjadi sahabat karib. Ini satu lagi penyesalan bila kita kawan dengan ahli maksiat. Contohnya kalau sekarang ni orang kawan dengan kaki judi, berkawan dengan kaki minum arak lah, bukan minum jus. Berkawan dengan perompak, sama-sama penyangak, atau kalau perempuan ni paling kurang berkawan dengan kaki shopping, kan? Jadi akhirnya fokus hidup dia shopping je. Shopping bukan salah, memang kita ada keperluan barang kita, tapi bukan maknanya sampai itu jadi fokus hidup. Kawan tu yang tolong ingatkan, ni jangan lupa sale hujung bulan, jangan lupa ni bulan depan sana ada buat sale. Yang ni dia yang bagi tahu semua sale. Akhirnya dia tak pernah bagi tahu kuliah sini, kuliah sana. Kita dengan kawan yang macam ni, di akhirat nanti kita akan menyesal. Dan apa kata-katanya? Allah kata ni, kata-kata kita, celakanya aku, gitu. Ya wailata, wail tu celaka, ingat tak? Wailul likulli humazatil lumazah. Wail, celaka, neraka wail bagi orang yang mengumpat, kan? Jadi ya wailata, wahai, kan, wahai celakanya aku, gitu kan, betapa celakanya aku, ruginya aku, gitu kan. Sebab kan alangkah baiknya kalau masa di dunia dulu aku tidak pernah berkawan dengan dia ni. Jadi kawan tu boleh buat kita menyesal. Agak-agak kita sekarang ni muhasabah nombor 1, pilih kawan. Kawan ni maknanya berkawan dengan semua orang, tapi kawan yang dekat dengan kita, yang karib, kawan rapat, sahabat kita yang selalu bersama dengan kita, itu kita kena pilih. Baik, tapi kat pejabat tu kawanlah dengan non-Muslim, semua kawan, kawan yang sekadar kita kata berkawan lah, kan, untuk kebaikan, tujuan kebaikan. Baik, dan diceritakan maknanya kita akan menyesal dengan kawan yang macam ni, yang mana kita kata dulu kalau lah aku tak berkawan dengan dia kan bagus. Jadi satu sudut adalah untuk berkawan kita pilih untuk bersahabat, kita pilih sahabat dekat kita, sahabat-sahabat yang baik. Yang kemudian yang kedua, muhasabah juga diri kita. Kita ni jangan sampai jadi kawan yang akan buat kawan kita menyesal berkawan dengan kita. Sama ada kita ni kawan kepada suami kita, kan, suami isteri ni kan kawan juga. Jangan sampai menyesalnya tu di akhirat, menyesal di akhirat. Jangan sampai dia tu merasa menyesal dulu tu berkawan dengan kita, kawan-kawan kita kat pejabat tu. Agak-agak sifat kita ni akan buat orang menyesal tak berkawan dengan kita di akhirat nanti. Dunia tak payah kira lah, dunia ni nak menyesal tak ada apa, kan, sampai kita mati. Berapa lama je kita nak hidup. Kalau ikut Nabi SAW kata, umur umat Nabi SAW antara 63 hingga 70. Yang tu tak ada apa, kan, sekejap sangat di akhirat nanti. Baik, dalam ayat yang lain, ataupun dalam hadis, kita ambil hadis yang lain, permisalan teman yang baik, mathalul jalisi salih, kan, permisalan teman yang baik, wal jalisi su', sepatutnya su' ni bukan sau', su', dan juga teman yang buruk, kamathali sahibil misk, adalah umpama seorang penjual minyak wangi, wakiril haddad, dan seorang yang pandai besi, maksudnya pembuat besi, la ya'damuka min sahibil miski imma tashtari, penjual minyak wangi mungkin akan memberimu minyak wangi, atau engkau boleh membeli minyak wangi darinya. Dan kalaupun tidak, au tajidu rihahu, kalaupun tidak, engkau tetap mendapatkan bau harum darinya. Wakirul haddad yuhriqu badanaka au thawbaka, dan juga seorang yang pembuat besi ni boleh jadi percikan api mengenai pakaianmu. Dan kalaupun tidak, au tajidu minhu rihan khabithah, engkau tetap mendapatkan bau asapnya yang tidak sedap. Jadi perumpamaan kawan ni ginilah. Kalau kawan yang baik dia macam penjual minyak wangi, kalau kawan yang tak baik tu dia umpama pembuat besi. Dan pembuat besi ni macam pembuat pedang, pembuat periuk belanga. Baik, kita tak kata orang yang buat besi periuk belanga tak baik tak. Maksudnya gini, kalau penjual minyak wangi, kita kawan dengan dia, sama ada kita boleh beli minyak wangi pada dia, ataupun kita dapat bau wangi tu, walaupun kita tak beli. Macam kita masuk supermarket, depan sekali tu ada kedai minyak wangi,
kita dekat je dengan kedai minyak wangi, yang pertama kita dah bau wangi, yang kedua kadang-kadang dia calik minyak wangi tu kat kita, kita dapat walaupun tak beli. Itu kawan yang baik. Jadi maknanya dia akan sentiasa ada kebaikan pada kita walaupun sekadar satu calitan je, ya? Dan kawan yang tak baik ni pula, macam pembuat besi ni, kalau misalnya kita tak dapat besi tu pun, kan, kalau kena besi tu pedang, dia ketuk kita habis, kan? Paling kurang kita kena asap dia sebab kita dekat dengan dia. Dia tengah buat besi kan, untuk cairkan besi dia punya suhu bukan 100 darjah, 1000 darjah, kadang lebih, maknanya asap dia sangat hitam, dan panas. Kita akan mendapatkan kehangusan tu, dan paling kurang terbatuk-batuk dengan asap tu. Itu perumpamaan yang Nabi bagi. Dan perumpamaan lain, al-rajulu ala khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Agama seseorang sesuai dengan agama teman dekatnya. Hendaklah kalian melihat siapakah yang menjadi teman dekatnya. Jadi maksudnya agama tu maksudnya ialah kita punya keadaan di akhirat nanti, itu berkaitan dengan siapa orang yang dekat dengan kita, siapa kawan kita. Siapa kawan kita itu akan menjadi acuan kepada kita. Kita mudah tengok ginilah, kalau budak-budak sekolah tu, dia orang kalau berjalan satu kelompok, itu mesti dengan kawan-kawan yang pakaiannya sejenis. Jarang lah kita tengok seorang pakai jubah telur labur, tiba-tiba seorang pakai seluar ketat. Dan kalau sekarang mungkin lah, sebab sekarang masing-masing dah ada style masing-masing. Tapi zaman sekolah ni kan dia akan berkelompok dengan kawan-kawan dia. Jadi kawan-kawan ni biasanya pakai